están? Hoy voy a hacer mi primer video de hacer slime. Bueno, todo con mi amiga Sofía, que tiene un canal que ya tiene como 800.000 videos de hacer slime. Y bueno, 7. Y bueno, los materiales para hacer el slime son maicena, puede ser la que tú quieras. Nosotros vamos a usar de esta que es de vainilla, es mejor. Recipientes y champú. Nosotros ya le tenemos el champú adentro y algo para revolver. Lo que estoy haciendo es echar el champú y nosotros ya lo echamos y vas a echar la maicena. Ella la va a echar primero y luego lo voy a echar yo. Bueno, este no vamos a hacer con colorante porque no tenemos. ¡Su amiga! ¿Qué le va a echar? No sé cuánto le voy a echar. Si funciona y queda de color amarillo. ¡Ay, ¿me echaste? Mira lo que le eché. Queda de color amarillo. Miren, esto es lo que tienes que echar. No, la cantidad que tú quieras. Ah, bueno, la cantidad que no es opcional. Y además queda de color amarillo. Miren, no sé si se vea. Ahorita se los vamos a mostrar. Ya que esté listo todo. Porque si no, lo tenemos que revolver muy bien. Si no, pues, este no ocupa colorante porque ya está de color. Ajá, yo les recomendamos esta maicena de vainilla porque se pone un color amarillo muy padre. De fresa no, ni de chocolate. Aunque sí pueden fresa porque se pone de color rosita. Bueno, a los que les gusta rosa les recomiendo ese, pero ya que les gusta café de chocolate. Ajá. Miren, para nosotros nos gusta más el amarillo, entonces miren, ahí está de color amarillo. En estas maicenas no ocupas colorante porque ya están hechas de color. Son blancas y se ponen de color luego. Mira yo. Este es el primer video de slime. Hace mucho que no subía videos de slime porque no tenía las cosas y ahora ya las tenemos. Lo aproveché porque fui por mi amiga y pues aproveché y hicimos eso. Ajá, ya Mire, y yo ya tenemos el color amarillo. Uy, no se ve. Ahorita que la esté listo ya se lo vamos a enseñar. Bueno, el mío está un poquito líquido, le voy a echar más maicena. El mío también está muy líquido. Gracias a maicena porque me gusta la maicena. Bueno, sí me gusta la maicena, pero más de vainilla. Les recomendamos más la de vainilla. Sí. Que no te sabe bien mala. Es que la probé. La probó la cochina y pues le metí el dedo. Y se lo... No toda, pero yo la quise probarla. ¡Ay, está líquido! Es que se hace bien poquito. Ya te lo voy a echar más. A mí ya me está quedando. A mí no. Miren mis manos como las tengo. Las tengo llenas de maíz. Yo más o menos. Hola, amiguitos. Les recomendamos un canal que se llama... ¡Oh! Perdonen. Aunque sí les recomendamos un canal, ya sé que te... el de Gibi. Ay, no me está quedando, le voy a poner un pelín. Todo el de este de maicena. Y no le eches todo, yo también quiero. Aunque me está quedando líquido. Vamos a limpiar esto, ¿verdad? Ahorita lo vamos a limpiar. Oigan, les recomiendo que se suscriban a mi canal. No, al mío.
No, el mío. Bueno, el de las dos. El de las dos. Ella... No manches. Miren el color amarillento. Ahí está. Miren. Ahorita que esté listo, pero listo, ya se lo vamos a enseñar muy bien. Se acabó la maicena. Es que viene bien poquito. Sofía, a ti te va a salir. Sigue revolviendo y déjalo reposando a ver si pasa. Y déjalo de... Miren, ya está quedando aquí el slime. Vas a compartir si no me quedan. Ok. Ah, es cierto. Bueno, con la maicena que Mira. tengo yo. ¡Ay, qué bonito! Ahorita se lo vamos a enseñar porque sí queda muy chévere, como dicen allá. A mí me está quedando líquido. ¡Ah! Mi mamá la lava. ¿Y la tuya? ¿No? ¿Y tú lavas tu uniforme? Ni yo. Nomás cuando me corto una y me blusa. ¿Sí? He visto a tu hermana en tus videos. Algunos videos. Ah, sí. ¿No se puede echar más shampoo? Sofía. ¿Qué? ¿No se puede echar más shampoo? No, se ahogó más líquido. Le hubieras echado menos shampoo. ¡Asco la Evelyn! ¿Sí? Vas a recoger de aquí. ¿Conoces el ranchito? Sí. El que está ahí. Y chicos, a mí yo me quedé el slime. Bueno, A mí no. Me... Bueno, muy poquito. Dame está ahí. Mira, hasta ahí no está. Quedó de un color amarillo. ¡Ay! De un color amarillo. A ver, me tapa la cámara. Ah, es cierto. De este color. Mira. Miren, chicos, ya quedó el slime. A ver, déjame intentarlo. Oh, qué padre. Si lo haces rápido se va a romper, pero necesitas amasarlo. Sí. Oh, está bien padre, miren. Bueno, a mí me falta amasarlo. Entre más lo sigas amasando, más mejor te va a quedar. Y a mí no me ha quedado el slime. Miren. Me ha quedado líquido, absolutamente líquido. Porque mi amiga se acabó la maicena y yo la quería todo. Lo voy a ir a empezar a meter con las manos a ver qué pasa. Y si no funciona, va a tener que venganza. Ya te está chocando. Miren. Ay, mira el mío. ¿Me regalas más? Para yo ¿No? Ah. Bien poquito. Y miren, él va cayendo así todo. A ver, pesa. ¡Ay, ay, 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 ay! Ojo de venganza. Es que está celoso porque a ella no le salió. Y además si se te pega, él solito se te va a ir quitando. Y en otro video les vamos, bueno, si salgo, vamos a enseñarles un fluido no nano. ¿Qué es eso? Un fluido no es revolver maicena con agua y al momento de hacer presión se hace una bolita. Al momento de hacer presión se hace agua. No me está pegando. A ver, ¿qué tan líquido? Quiere decir mucho de esto. Allá le Tú quedó, les hace mucho. le quedó una sopa. Me quedó agua. Suscríbanse y denle like
por no. la revoltura que le quedó esa cosa líquida. Bueno, al menos a mí me salió el slime líquido. Ajá, con eso te puedes bañar toda la cosa y no pasa nada porque es una líquida. Es como jabón. Bueno, a mí me salió el líquido. Está más padre el líquido. A mí me gusta más la masa que el líquido. A mí me gusta el líquido también porque con ese puedes hacer bromas y te puedes bañar con el... Por ejemplo, ponerlo en el piso. No es poner tóxico. una bolsa de plástico así. Poner una... Bueno, si tu champú no es tóxico, sí. No es tóxico. Me voy a lavar las manos porque en el piso pueden poner bolsas de plástico de las basuras negras, de esas bolsas de plástico negras para la basura, ponerla en el piso y luego ponerle el slime y ya te puedes bañar. O hacer una broma. Está bien padre eso porque yo ya lo he hecho y está bien. Te diviertes mucho. También sé hacer otra forma de slime. Y el líquido lo sabe hacer más líquido que el mío. Yo lo voy a seguir amasando a ver si me hace. Y listo, mi. A ver, préstame. Espera, déjame guardar en el slime que viene la crema. No se ensucia. ¡Chale! Es que salió volando un pedazo. ¿Tú ves carita, no? Yo sí. ¿Sí? Adiós. ¿Sí? Bueno, a mí me salió el líquido. Bueno, también Les enseñamos a hacer los tipos de slime. yo el líquido y ella el de masa. Bien. A ver, Sí te va a apretar, pero déjame yo disfrutar con la dueña del restaurante. enséñaselos a la frente de la cámara. Es como, es como el de Gibi, pero más Padre. Más padre. Sigue amasando porque se te sigue pegando las manos. Si se te sigue pegando a las manos, sigue amasando. Y con el de vainilla, miren, se te hizo amarillo. A ver, ¿qué tal? Este se te hace. Bueno, a mí me salió el líquido, aunque yo quería el de masa. Porque mi amiga se acabó la maicena. Y... sí, no sabe mi nombre, es Sofía. Y el mío, pues ya lo saben. Evelyn. Evelyn, ¿qué? No hiciste mi rutina por la tarde. ¿Tú me dices ese? Sí. ¿Sí? Sí. ¿Tú? Sí. Ah, no sabía que eras tú. ¿No viste Evelyn? Me voy a meter a tu canal. No sabía que eras tú. Sí, salgo con una amiga de la escuela. Se sabe para de mano. Miren, chicos, A ver, presta. Pero no me lo quiere prestar nomás. sigue revolviendo y revolviendo. ¿No tienes harina? Le puedes poner harina. A ver. Me sale el líquido, ¿verdad? Y bueno, chicas, esto sí. No, préstamelo primero. Bueno, sí, ha sido todo. Denle like y suscríbanse si les gustaron estos slimes. A mí me salió el líquido. Ay, no. ¿Qué? Así, denle Denle like, compartan con sus amigos y familiares, comenten y suscríbanse a mi canal y también suscríbanse al canal de María Luisa Ruiz Saavedra y al canal de Sofía Torres. Se lo voy a dejar acá abajo en la descripción. Ajá, se los vamos a dejar acá abajo en la descripción. Adiós. No, espérate. Y luego este slime es el que me quedó a mí. Miren. Y mi amiga le va a enseñar el suyo. Aunque no es divertido jugar con el líquido. Va cayendo solito. A ver, presta. Sí, ahora sí. Ay, que ya tengo la mano. Oh, qué padre. Ya pues para el video. Y bueno, comenten qué slime les gustó más. el líquido o el moco de gorila, o el chicle. Porque este sí es para bañarte. Y este está bien padre porque puedes hacer una broma y además está más divertido para jugar. Una broma de huevo. Sí.
Pero cuidado que no se coman eso porque sí es tóxico. Lo pueden hacer con maicena blanca y luego le ponen ahí la yema. Si les gustó el video, no olviden regalar un like, suscribirse Y adiós. comentar. Y suscríbanse mucho, por favor, please. Adiós. Bye.